birthday to you. Happy birthday To you. What? Happy birthday to you. Happy birthday. Hey, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Wish nanay. Wish yan, ay. Makisaya niya si nanay. Wish na nga mahulit mo si nanay sa inyo nagabi. Okay. Wish na pa. Mag-close ang nakandol. Ihip na. Naka-wish ka na? Oh, eh. Sa mind lang tayo. Napagpalugin sila kayo pang kulang si Isha. Ano na pang? Blow na ba? Naka-wish ka na? Okay. Halo ka si nanay lat, di ba yun?